Tywod. Diwrnod ar y traeth I Cyw a'i ffrindiau heddi. Drych ar y castell tywod yna. Mae rhywbeth yn bod. Chi'n hwyr, Cyw? Hwyr I beth? Cystadleuaeth codi castell tywod? Cool. Mae pawb arall wedi bod wrthi ers sbel? Mae Plwmp a Deryn bron a gorffen. Drycha, mae Mei a Bobi bron a gorffen hefyd. Sdim eisiau poeni, Cyw. Mae Mei yn dweud fod digon o amser da chi. Dwi'm yn meddwl fod Cyw eisiau ti fynd I nôl I fyny a triog. Well I chi ddechrau ar y castell. Ble mae'ch bwced ar hawl chi? Triog, naeth Cyw roi'r bag oedd yn dal y bwcedi a'r rhawiau I ti? Nes di roi I Jangle? Iawn te, Jangle, ydy'r bag gen ti. Nes di adael y bag wrth y drws ffrant am dy fod ti'n meddwl fod Cyw yn dod â fe? O, na! Sdim bwced yr awd â chi I wneud castell tywod. Ti'n iawn, Triog. Allwch chi ddefnyddio pethau eraill I wneud y castell. Defnyddio'r fasged bicnic fel bwced. A hetiau hael chi. Gall rheina fod fel bwcedi bach I wneud tyrau. Beth allwch chi ddefnyddio fel rhawiau? Cregyn mawr. Syniad da, Cyw. Well I chi ddechrau. Allai ddim credu bod chi wedi llwyddo I wneud hwnna gyda basged a het hael. Wel, falle bod e ddim cystal ar lleill, ond mae hwn yn un arbennig, Cyw. Syniad da, Jangle. A ddyrnwch e. Allwch chi ddefnyddio'r gwymon a chregyn. Triog. A gewch chi hufen ia ar ôl I chi orffen. Drycha! Mae fe'n edrych yn dda. Hollol wahanol I bob castell ar y traeth. Ti'n iawn, fi'n hoffi fe. Ti'n iawn, Triog. Amser hufen ia nawr. Rhywbeth ar goll, Cyw? Be ti'n feddwl? Mae'n rhaid I chi gael rhywbeth ar y tyrau. Fel beth? Ble mae Jangle yn mynd nawr? Ei nôl hufen ia? Dwi ddim yn meddwl. Rhywbeth arall. Be sy'n syniad da, Triog? Pan bod ti coni fan ia, Jangle? Fi'n credu bod nhw'n mynd I roi conau ar y tyrau bach a roi tŵr i'r castell. Castell cool. Hollol wahanol I bob un arall. Hufen ia I bawb. Ond pwy nath ennill y gystadleuaeth? Sdim ots, mae pawb wedi cael hwyl. A phawb yn mynd I joio hufen ia nawr. Hwyl fawr!